Dobra, otwieramy. Tutaj są kable. Tutaj są kable do dostawy. No dobra, to później. To później. Kable są. Karta gwarancyjna. Instrukcja. Tu jest antena, jedna z anten. Mamy pilot. Mamy baterię do niego. No i teraz są urządzenia. Dobra. Tak, to na bok. I teraz tak. Element zasilający. Dosyć ciężki, prawie 10 kg. No dobrze. Czekamy na kolumny. Podłączymy to wszystko razem. Nagramy coś jeszcze. Dziękuję.